He kaiārahi hauora Māori a Moe Milne, engari ko tāna i whakaparahakotia ia ki Te Tai Tokerau e tētahi i te toa Mitre 10 i Waipapa. Ko te take ko tāna whakamahi i tētahi ārai kanohi, kaua ko te ārai waha i a ia i te toa. Kei a Hārata Brown te roanga atu. Kapi ana taku ihu, kapi ana taku māngai. Koinei te maruhā. E, ko rongo ki au te hēmanawa o tērā o aku ārai, e te kore pai o te hā. Hei tā Whaea Moe Milne i whakaparahakotia aia e te toa nei o Mitre Ten. Tino, tino takahi mana, takahi whakakoretake nei ahau, whakakoretake nei ahau ā, ā kaumātua nei, whakakoretake ahau ā tangata noiho nei. E kōrero ana ia mō te wā i kuhu ia ki tēnei toa, ā, hei tāna tōtika te aro o tētahi o ngā kaimahi me te tohutohu atu ki a ia. I tana kaha hiahia kia, kia puta ahau, kore whakarongo ki taku kōrero. Mei whakarongo mai, kua hoki au ki taku tēnei ārai i roto i taku, i roto i taku pūkoro. Hei tā te Māngai Pāho o Mitre Ten, i te mau i te apataki tana kawhe i te wā i whakamārama ai te kaimahi ngā ture o te ārai i te māngai me te ihu. Māmā noa iho, e tautoko ana au kia tiaki tātou i a tātou kia kaua ia kia kauparenge atu tēnei urutā, e tautoko ana au tērā. Nei me kei te āhua tana kōrero, mehemea i pai te kōrero mai, māmā noa iho. Hei tā Maititin anō e wātea ana te tangata nāna te toa te tuku whakapāha, he ngāwari te kōrero o te kaimahi, ehara i te mea he mārō. Engari anei kē te wero a Whaea Moe. He ana i a Maitaten kia pai tō rātou tiaki i te hunga e haere atu ana ki roto i a ia ki te hoko i wā rātou taonga. Nā rātou ngā taonga, ko mātou ngā kaihoko. Nō reira, manaakitia te hunga tari moni atu ki roto i wā rātou toa. Hei tā Te Manatū Hauora i runga i tā rātou whārangi ipurangi, ehara ko ngā maru pēnei ngā mea e tika ana, engari hei tā Whaea Moe, māmā noa iho te hoki atu ki tērā atu ārai. Hārata Brown, Te Karere.